Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Deni Salvia Syahrani dengan NPM 23406054147. Di sini saya akan membacakan dongeng yang berjudul Ketika Dian Batuk ciptaan Ferdian Widianto. Suatu hari, Dian terserang flu dan batuk. Ibu meminta Dian untuk tidak bersekolah. Akan tetapi, Dian tetap ingin bersekolah. Ibu mengantar Dian ke sekolah. Ibu juga memberitahu ke guru bahwa Dian sakit. Saat belajar, Dian sering batuk-batuk. Suaranya kencang sehingga teman-temannya terganggu. Nana meminta Dian menutup mulut ketika batuk. Dian bingung mengapa harus begitu. Bu guru menghampiri Dian. Lalu bu guru menjelaskan bahwa menutup mulut ketika batuk dilakukan agar batuk tidak menular. Kemudian, bu guru memberikan Dian masker, namun suara batuk dan bersin Hashim Dian masih mengganggu. Bu guru pun menelpon ibu Dian. Bu guru memberitahu supaya Dian diperiksakan ke dokter. Lalu, Dian dan ibunya berpamitan. Sepulang dari dokter, Dian makan dan minum obat. Dian mengantuk. Kata ibu, Dian harus banyak istirahat agar lekas sembuh. Setelah sembuh, Dian kembali bersekolah. Bu guru dan teman-temannya merasa senang. Dian sudah sehat dan tidak batuk lagi. Sekian dongeng dari saya. Mohon maaf kalau ada salah kata atau ucapan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.